أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Aleyhisselam yola çıktı. O tarih bu konuda şöyle anlatıyor bize. İslam ordusu Tabuk için çıktıktan sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Zuhuşb yerinde durdu. O Medine'den bir gecelik mesafesindedir. Burada birçok su pınarları vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada namazı, öğle ikindi namazı cem etti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hep burada bu yolculuk esasında öğle ile ikindi ve akşamla yatsı cem ederek kıldı. İşte bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu yolda durdukları yerlerin ayrıntılar yok. Bazı isimler vardır sadece. Hazreti Muaz bin Cebel diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu gazveye çıktıktan sonra önce o Resulullah'ın namazlar cem etti. Eğer güneşin zevalinden önce çıktıysak namazı öğle ikindi cem ederdi. Bazen öğle vaktinde ikindi, bazen ikindi vaktinde öğleyi ve akşamla yatsı namazda aynen bu şekildeydi. Yani bazen akşam vaktinde yatsı ve bazen yatsı vaktinde akşamı cem ederek kılardı. Hazreti Mughira bin Şuba diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile Gazve-i Tabuk'a katıldım. Peygamber aleyhissalatü vesselam ihtiyacını gidermek için sabah namazdan önce çıktı. Ben de onun yanına su ile gittim. Su götürüp gittim. Peygamber Efendimiz sallallahu bana doğru geldiğinde ben biraz uzakta duruyordum. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem su uzattım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 3 kere ellerini yıkadı. Yani bu abdest şeklini anlatıyor. Sonra yüzünü yıkadı. Ve ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kollarını yıkadı. Çoraplarını da mesetti. Çoraplar üzerine mesetti. Sonra ileriye gitti. Mughira diyor ki biz de beraber yürüdük.
Biz gittiğimizde Hazret Abdurrahman bin Avf namaz kıldırıyordu. फिर आगे चल पड़े Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem के साथ आगे चला यहाँ तक कि हमने लोगों को ikinci rakıta yetişti. रहमान बिन औफ को आगे कर चुके थे Hazret Abdurrahman bin Avf selam verdiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem दो में से namazını tamamlamak için चुके थे वो लोग ayağa kalktığında लोगों के साथ पड़ी o çok जब हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ üzüldü. सलाम फेरा Tesbih etmeye başladı. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem नमाज पूरी करने के लिए namaz bitirdikten sonra dedi ki sen iyi yaptın. घबराहट पैदा कर दी Doğru yaptın. कसरत तस्बीह करने लगे जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज Ve namaz vaktinde eda ettikleri için onları लोगों की तरफ övdü. कि तुमने ठीक किया या फरमाया अच्छा किया İşte Samud milletinin अदा करने की वजह से kanıtlarından geçtiği, onların ne diyeyim bakiyelerinden geçtiğinin de zikri var bu gazve esnasında. से गुजरने का भी जिक्र मिलता है Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hicri'nin yanında geçtiğinde dedi ki buradaki suda içmesinler, içmeyin. जब गज़वा तबूक के दौरान Ashab-ı kiram dediler ki biz hamur yoğurdu buranın suyuyla वसल्लम ने उन्हें इरशाद फरमाया ve hayvanlarımızı içirdik. कुएं से ना पिए Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem और ना इससे पिलाएं o साहबा ने कहा yoğurmuş ने तो hamurun atılmasını ve yanındaki suyun da atılmasını emretti. जानवरों को पानी पिलाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Hazreti Ebu Zer radıyallahu anh diyor ki और जो पानी her kim इस पानी को भी उंडेल दो kim रिवायत में है buradaki कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने su ile hamur yoğurduysa onu atsın. ने बयान किया Başka bir rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne de bunu suyun için ne de bunu abdest alın. पानी से गूंदने वाले आटे को फेंकने का इरशाद फरमाया उसे फेंक दो एक रिवायत Başka bir rivayete göre कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem कि ना इसमें şöyle buyurdu. और ना इससे वजू करो बल्कि इसके पानी से Hazreti Salih'in उसे ऊँटों को खिला दो devesinin हरगिज न खाओ içtiği एक दूसरी रिवायत su içtiği रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु kuyundan su almasınlar. कि वो पानी इस कुएं से न लें Şari Bukhari İbni Hacer Eskalani diyor ki के लिए आया करती थी Peygamber ये जो Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme फरमाया उस कुएं o kuyundan vahiy hakkında haber verildi. शार बुखारी इब्ने Başka bir rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hicr'den geçtiğinde şöyle buyurdu. उस कुएं Bunların yerleşim yerlerine girmeyin. Bunlar zulmetliler. Ancak ağlara gireceksiniz. कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Yani bu milletlere azap verildi. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया Oradan ağlara geçin. जिन्होंने जुल्म किया मगर ये कि तुम रोज Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem खौफ नहीं kendi çarşafıyla mübarek yüzünü örtü. जिन कौमों पे अजाब आया था उन बस्तियों से गुजर रहे हो मुवादा तुम्हें वो Bir rivayete göre başını örtü सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ve o vadiden geçti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde. और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवारी पर Hicr isimli bölge şöyledir. एक रिवायत में है Medine'den कि आपने अपना सर ढांप लिया और रफ्तार तेज कर दी यहाँ तक कि वादी पार कर ली burada Samud Salih'in milleti yaşıyordu. है इसका ताल्लुक Bugünlerde कि bu bölge Medain-i Salih denilir. Allah bu milleti çok nimetler vermişti. Yeşillik vardı इस इलाके ve ziraatle uğraşıyordular. आजकल ये इलाका मदाइन साले के नाम से मशहूर है Çok güçleri vardı, salahiyetler vardı bu insanlarda, yetenekleri vardı. सब्ज खेत थे बहते चश्मे थे खेती बाड़ी का वसी इंतजाम था İşte खजूर और दीगर फलों के बागात Allah'ın कुव्वत और सलाहियत verdiği doğa imkanları çoktu. था इन लोगों का Evlerini dağlarda yaparlardı. Ama onlar Hazreti İsa'nın devesinin dizlerini kestiler. मतलब स्किल इनकी ये थी कि पहाड़ों में घर बनाने Kur'an-ı Kerim'de bunlara Ashab-ül Hicr denildi bu millete. लेकिन उन्होंने उसकी ऊंचे कूचें काट दी इस पर अल्लाह Bu yolculuk esnasında बर्बाद कर दिया
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve इस कौम का नाम sellem'in devesi kayboldu. और कुरान करीम में अल-हिज्र नाम Ayrıntılar şöyledir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tebuk'a giderken आ हज़रत yolda वसल्लम की bir yerde onun devesi kayboldu. का वाक़या भी मिलता है। Ashab-ı kiram इसकी तफसील यूँ है onu aramaya çıktılar. जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de Mara bin Hazm vardı. रास्ते में एक जगह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी O Badri sahabiydi. सहाबा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे ढूंढने के लिए निकले। Zeyd bin Salt oradaydı. तुम्हारा बिन हज़म O Benu Kanka Yahudi kabilesinden और बदरी सहाबी dandı ve işte Müslüman olmuştu ama tam manasıyla Müslüman değildi. कबीला बनु कैनुका से ताल्लुक़ रखता था और यहूदी था, फिर मुसलमान हुआ। Hazret मुसलमान Mara ने मुनाफिक का इजहार किया Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'deyken नहीं था, तो वो इस तरह bunu Zeyd dedi ki bu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem हुआ gökteki haberlerden size haber verdiğini iddia ediyor ama सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम halbuki kendi कि क्या मोहम्मद emin kendi devesinin nere olduğunu bilmiyor. नबी हैं और वो तुम्हें आसमान Bunu o böyle derken लेकिन हाल ये है Resulullah Hazret नहीं जानते कि उनकी ऊँटनी Ammara'ya dedi ki bu olaydan haberdar etti. ये बात कर रहा था। तो ऐन उस वक्त रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमारा से Yani ki bu Nebi olduğunu iddia ediyor ve size gökten haber verdiğini zannediyor. कि मोहम्मद Ama devesi nerede olduğunu bilmiyor. तुम लोगों को तो बताता है कि वो नबी है और गुमान करता है कि वो तुम Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Allah adına yemin olsun ki Allah'ın bilgi verdiği dışında ben şey bilmem. आगाह करता है, जबकि खुद नहीं जानता। Ve Allah beni deve hakkında da söyledi. Falan yerdedir. कसम आपने फरमाया कि खुदा की कसम Oraya नहीं जानता माँ सिवाय उसके जिसका अल्लाह ताला ने मुझे इल्म दिया। işte Allah-u Teala o münafığın sözünü dinleyince hemen बताता है मैं वही बताता हूँ, bir reaksiyon gösterdi ve Resulullah'a haber verdi. लिख बता दिया है। Ve Resulullah dedi ki onun ipi bir yere bir ağaca takılmıştır. Nitekim Hazreti Ammara oraya gitti ve dedi ki Allah adına yemin olsun ilginç bir şey oldu. ले आओ। Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem साहबा गए और उसे ले आए। फिर हज़रत Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize Allah'ın bu verdiği bu haberden bize haberdar etti. आज एक अजीब बात हुई है। अभी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें एक शख्स की बात के मुतालिक बताया जिससे अल्लाह ताला ने İşte आपको आगाह फरमाया। işte हज़रत उमारा के खेमा में से एक शख्स işte bu Hazreti Amara Zeyd'i आपने yakasını tuttu ने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ve dedi ki तो जैद ने benim से पहले बिल्कुल यही बात की थी। çadırımda बैठा हुआ शख्स bir yılan vardı. ने जैद को गिरबान से Ben onu oradan से कहने लगे çıkarmak बंदो istiyorum ve dedi ki sen git seninle hiç ilgim yok. खेमे से बाहर Bazı rivayetlere göre Zeyd tekrar tövbe etti bundan sonra. मेरा तुमसे कोई ताल्लुक नहीं। Bir rivayete göre कि जैद ने बाद में तौबा कर ली, Haris bin Hazma Resulullah'ın devesini getirdi. मर गया। एक रिवायत Bu yolculukta işte yolluk सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए eşyası yiyecek içecek konusu şöyledir. हारिस बिन Tabuk gazvası esnasında इस सफ़र में çok ज़्यादा acıktık. यानी राशन खाने पीने Sahab dedi ki eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem की तफसील में लिखा है haber izin verirseniz biz su getiren develerimizi boğazlayalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izin verdi. उन्होंने कहा या रसूलुल्लाह Bunu Hazreti Ömer geldi. आप हमें Şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem जाने वाले ऊँट ज़िबा कर लें। eğer siz böyle yaparlarsa आपने फरमाया कर लो, o zaman काफ़ी हालत ख़राब है भूख से। binecekler azalacak. हज़रत उमर आए, उनको जब पता लगा वो आए Bunlar किया या su getirsinler. रसूलुल्लाह Siz dua edin. Allah belki ona bereket verecektir. हाँ लोगों को अपना बाकी Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem इरशाद फरमाएं e, और फिर उनके लिए bir deriyle bir deriden bir istediğini diyeyim mi? Bir örtü istedi.
ve herkes orada elinde kalan yiyecekleri getirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orada da onun için dua etti, onun berketi verilmesi için. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem herkesi altını bunu herkesi kendi kabına aldı ve yedikleri halde hepsi arttı. Resulullah şöyle buyurdu: ben şehadet ederim Allah'tan başka mabut yoktur ve ben Allah'ın Resulüyüm ve kim bu iki şey dışında başka bir olaylar var. Hazreti Yala bin Umayya diyor ki ben Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu gazveye katıldım. İşte birisi bir ötekiyle kavga etti. Kimin birisinin elini birisi ısırdı. İşte ısıran kişinin elini böyle çekti ve onun dişi böyle kırıldı. Bu dişi kırılan adam Resulullah'a geldi, dedi ki ben diyet istiyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayır diyet yoktur dedi. Ve dedi ki acaba o elini senin ağzına mı bıraksa seni ki sen onu ısırmaya devam edesin diye böyle mi yapacaktı? Sen onun ısırdın ve bunun neticesinde senin dişin kırıldı. İşte böylece anladı ki olaylara bakarak böyle diyet karar verilir, böyle durduğu yerdedir. Başka bir olay şöyledir. Hazreti Hümeyd Sadi şöyle diyor: Resulullah Kura Vadisi'ne vardığında orada bir hurma bahçesi vardı. Resulullah dedi ki bir bakın ne kadar tahminen söyleyin ne kadar burada ne kadar hurma vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 1800 kiloluk tahminde bulundu. Orada bağın sahibi de vardı ve kadın da o. Resulullah dedi ki o sen bunu topladığın zaman hasat topladığında söyle ne kadardı? Ravi diyor ki ben o kadın bu hasadı topladığında ben ona sordum ne kadardı? O da anne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in tahminin doğru çıktığını söyledi. Resulullah bir kere dedi ki çok bugün büyük kısırga kopacak. Eğer kimde deve varsa onun devesini bağlasın ve kim dışarı gidecekse bir ihtiyaçtan dolayı o iki kişi gitsin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hava durumundan bunu tahmin etti ve Allah Teala ona haber verdi. Ashab-ı kiram develerini bağladılar. Nitekim o kısırga koptu. Bir kişi ayakta tek başına onu hava alıp uçurdu ve baş bir yere attı. Birisi tek başına ağacını getirmek için, birisi de devesini aramak için gitti. İşte ihtiyacını gidermek için böyle onun boğazından bir hastalık onu kaptı ve devesini aramak için gidene de hava başka bir yere uçurup götürdü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu
hasta olan adamı için sonra dua etti, o iyileşti ve diğer o T kabilesinin bölgesine düşenleri onlara geri getirdiler. İşte onlar sabah ettiklerinde onlarda su yoktu. Resulullah sallallahu dua etti. Allah-u Teala yağmur gönderdi. O kadar ki herkes kendi su kablarını doldurdular. Başka bir olay şöyledir. Abbas radıyallahu anh şöyle diyor. Hazret Umar bin Hattab'a Tabuk hakkında bize bir şey söyle denildi. Dedi ki çok şiddetli sıcaktı. Biz bir yerde durduk. Çok susamıştık. O kadar ki bizim boyunlarımızı kopacağını zannettik, kesileceğini zannettik. Eğer birisi bir çekip geri gelmediyse biz zannederdik ki o öldü belki de yolda. Develeri kesip onların midesinden su alıp içerdik. Hazreti Ebu Bakır şöyle arz etti. Allah sizin duanızı kabul ediyor. Bizim için dua edin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua etmemi istiyor musunuz? Resulullah iki elini açtı. Daha elini geri getirmemişti ki yağmur yağmaya başladı. Ve her şeylerini suyla doldurdular. Tabuk orada yerinde orada da su ile ilgili olay böyle değil. Sahabi diyor ki biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e çıktık. O öğlele ikindi ve yatsı, akşamlı yatsı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cem ederek kılardı. Bir gece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biraz geç geldi. Dışarı teşrif buyurdu. Akşamlı yatsı cem etti. Sonra siz Tabuk'a varacaksınız. Kim oraya varırsa onun suyunu ben gelmeden kimse dokunmasın. Ravi diyor ki biz o çeşmeye vardık. 2 kişi bizden önce varmıştı ve orada bir su akıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her ikisine sordu. Siz bunun suyunu da kondunuz mu? Suyuna. Evet dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her ikisini tembih etti. Sonra insanlar oradan biraz suyu çıkardılar. Bir kap doldu o suyla. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elini ve yüzünü yıkadı. Ve orayı o su geri döktü orayı. O kadar da pınar hızlı bir şekilde akmaya başladı. Resulullah Hazreti Muaz'a dedi. Ey Muaz, eğer seni uzun yaşarsan göreceksin ki burası bu bölge baharlarla dolacak. Zurkani bu hadisi şer ederken diyor ki bu gayb ile ilgili haberdi. O gerçekleşti. Hazreti Muaz özellikle Resulullah Aleyhi muhatap etmişti. Çünkü ilahi takdir gereği Hazret
Muaz bu tarafa gelecekti ileride, bu Şam tarafına. हज़रत मुआज़ का Demek ki Allah-u Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bu olaylardan vahiy ile haber vermişti. बाद में हज़रत मुआज़ इसी इलाके यानी शाम की तरफ आ गए थे और यही Abdullah Muhammed bin Vaza मालूम होता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बदरिया वही मालूम हो गया होगा कि हज़रत मुआज़ की जगह देखी o iki और वो वादी दरख्तों और बागात büyük muhaddistir. इब्ने Diyordu ki ben burayı ben bu pınarı ve bunun etrafındaki yerleri hep gördüm. Çok yemyeşildi. मुदलस के मशहूर मुहद्दिस गुजरे हैं कहते हैं कि मैंने इस चश्मे के इर्द गिर्द वो सारी जगह देखी है दरख्तों की सरसब्जी और शादाबी Bununla ilgili ayrıntılar şöyledir. और ऐसी ही Şeyh Salih diyor ki bu pınar 2 sene önceye kadar hep böyle vardı. मज़ीद तफसील यूं दर्ज है कि तबूक के महकमा शरिया Sonra aşağı bölgelerinde kuyular açıldı ve buranın suyu o tarafa aktı. नशेबी इलाकों में जब इन्होंने वाक़ किया उस वक्त का वाक़या ये नशेबी इलाकों में ट्यूबवेल खोदे गए तो इस चश्मे का पानी इन ट्यूबवेल से Biz kendi diyor gözümüzle gördük ki bir borunun içinde hiçbir şey olmadan, hiçbir orada bir pompa falan olmadan o çok şiddetli bir şekilde oradan su akıyordu. और किसी मशीन के İşte biz Medine ve Hayber dışında böyle bir su hiçbir yerde görmemiştik. यही कैफियत दूसरे ट्यूबवेल्स की भी हमें बताई गई İşte tabuğun suyu her iki yerden daha fazladır. तबूक में इस कसरत Ve bu suyundan istifade edilerek orada bağlar kurulmaktadır. Ve bu işte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem önceden verdiği haberin gerçekleşmesinden dolayıdır. इस पानी से फ़ायदा उठाकर अब तबूक में हर तरफ बाग लगाए Tabuk gazvesinde işte nöbet tutma के मुताबिक तबूक का इलाका बागों से şöyle oldu. भरा हुआ है और दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है Abbad bin Bişr Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sorumlu tuttu bundan, o ordunun etrafına dolaşıyordu. Bir gün dedi ki Allah Resulü सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिफाजत खास पर sabah oluncaya kadar biz वो अपने साथियों Allahu Akbar sesini duyuyoruz. Acaba siz başkasını mı görevlendirdiniz? हाजिर हुए और अर्ज़ की Resulullah dedi ki ben bunu yapmadım. Belki bazı Müslümanlar gönüllüler belki bunu yapıyordur. क्या आपने हम में से किसी और को हिफाजत के लिए चक्कर लगाने का इशारा Lakin başka bir sahabi kalktı. ऐसा नहीं किया Onun bu görevi yoktu ama o dedi ki ey Allah Resulü जिस पर हज़रत सिलकाम ben 10 Müslümanla की ड्यूटी नहीं लगाई beraber çıkıyorum लेकिन मोहब्बत ve सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने binerek böyle bu koruma görevini yapıyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua etti. अपने 10 घुड़सवार मुसलमानों के साथ निकलता हूँ और इन ड्यूटी वालों की हिफाजत करता हूँ इस पर आपने दुआ देते हुए फरमाया, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki sana ne kadar sen canı ve hayvanı korudun seni Allah-u Teala o kadar kiraat-ı sevap versin ve bir kiraat-ı diyor ki 2 grama bedeldir. Başka bir rivayete göre अजर मिलेगा Tabuk Savaşı esnasında एक की रात जो है तकरीबन 2 ग्राम वजन her yere durduklarında bazı kimseler geride kalırlardı. Ashab arz etti. Ey Allah Resulü के तबूक bugün falanca kişi geride kaldı. लोगों का ये हाल था कि हर पड़ाव के दौरान Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem derdi ki सहाबा रसूल siz bırakın, eğer onda bir hayır varsa gelip yetişir. करते कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Bu esnada आज फलां पीछे रह गया birisi dedi ki तुम उसे छोड़ो ey Allah Resulü Ebu Zer geride kaldı. तो खुदा उसे तुमसे मिला देगा O dedi onu bırak. और अगर इसके सिवा कोई बात Eğer onda bir hayır varsa o gelip Allah onu size getirecek. में किसी ने कहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू ज़र पीछे रह गए हैं और इनका ऊँट सुस्त हो गया Onun aslında onun फरमाया तुम उसे छोड़ो devesi çok rahatsız olduğu, çok tembel olduğu ve और अगर इसमें इसके सिवा bunun üzerine Hazreti Ebu Zer eşyasıyla beraber onu terk etti ve yürümeye başladı. तंग किया
बिल्कुल सुस्त हो गया था। जब हजरत birkaç menzilden sonra सुस्त और कमज़ोर हो गया em, तो वो इस पर से उतर गए, Resulullah durdu. कमर पे उठा लिया, Birisi dedi ki ya Resulullah birisi geliyor. वो पीछे पीछे पैदल रवाना Resulullah dedi ki kun Ebu Zer'in. हुए। कुछ मंजिलों के बाद Bu inşallah Ebu Zer'dir. मुसलमानों से एक देखने वाले ने Daha dikkatli bakıldığında adam dedi ki ya Resulullah Ebu Zer'dir. रास्ते पर कोई एक शख्स अकेला चला आ रहा है, Resulullah dedi ya Allah Ebu Zer'i açsın. Ekele yurdu, ekele tek başına yurdu, tek başına vefat edecek ve tek başına kaldırılacak. गुजारी हैं। आपने फरमाया अल्लाह ताला İşte bu पर रहम haber böyle gerçekleşti. Hazret और अकेला ही उठा Osman zamanında रसूल bu gerçekleşti. O Medine dışına gitti ailesiyle beraber. अकेले होने के बारे में वो हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु के अहद खिलाफत Bir hanım, çocukları ve bir kölesi vardı orada. समेत मदीने से बाहर रबदा Vefat vakti yaklaştığında onun hanımı çok endişeliydi. Dedi ki kimse ağlamaya başladı. Hazreti Ebu Zer Gafari dedi ki hiç ağlama. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demişti ki sizden birisi bir जिस पर वो रोने लगी तो हज़रत अबू ज़र ने böyle bir yerde vefat edecek kimsenin olmadığı yerde ve Resulullah orada bulunan hepsi vefat etti ve hiçbir şey bu şekilde की नमाज जनाजा में böyle bir yerde vefat etmiyor. Bir tek ben kaldım. साथ ही अपनी बीवी से ये कहा Onun için ben vefat ettiğimde bana gusül ver ve benim cesedimi Medine'ye giden yol üzerine koy. बेयामान में अकेला फौत Az bir zaman geçmemişti ki onun hanım böyle yaptı. Az bir zaman geçmemişti ki Abdullah bin Mesud oradan geçti. O Umre için Medine'ye gidiyordu. O Hazreti Ebu Zer'in cenazesini görünce थोड़ी देर गुजरी थी, çok ağladı. हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद Ve şöyle dedi. उसमें गुजर Resulullah doğru söylemişti. Bu ekeyle yürür. Ekeyle vefat edecek. उन्हें जब इल्म हुआ Sonra o arkadaşları beraber cenazesini kıldı. आंसू आ गए और रोते हुए Ve Tabuk savaş ile ilgili Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ebu Zer hakkındaki olayı anlattı. उनका जनाजा पढ़ा और उन्होंने वहीं दफन Hazreti Vasıla साथियों को जंग तबूक के हवाले से radıyallahu anh मुतल्लिक ile ilgili bir olaydır. और बताया कि किस तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की O da Medine'deyken एक वाकया हज़रत वासिल Tabuk için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilan etti. का लश्कर के साथ मिलने का भी है। ये ग़ज़वा तबूक से चंद दिन पहले मदीना आकर मुसलमान हुए, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ये मदीने में ही थे। bu sahabi diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle ilan ettiğinde ये तैयारी का ऐलान फरमाया। o Resulullah ve ashab geçmişti. Ben उसका रवायत है ben Medine'de seslendim. Var mı birisi? मौके पर मुनादी कराई Beni yanına götürecek olan var mı? तो आपके असहाब पहले ही रवाना हो चुके थे। मैंने शहर में पुकारना शुरू किया कि क्या कोई ऐसा शख्स है जो अपने साथ एक आदमी को सवार कराए और गनीमत में से जो हिस्सा मिले वो बदला में ले ले। Bu अंसारी ने कहा birisini तो हम इसका हिस्सा ले bulduğu Hazreti Vasıta diyor ki साथ सवार कराएंगे और अपने साथ खिलाए ben खिलाए बनाए। bir arkadaşımla çıktım. बताया कि मैं ही हूँ वो शख्स। Bu ganimet olarak benim payıma birkaç deve düştü. हज़रत वासला कहते हैं कि बस मैं बहुत अच्छे साथी के साथ निकला, यहाँ तक कि अल्लाह ने हमको गनीमत का माल अता फरमाया। मेरे हिस्से में चंद तेज़ रफ्तार ऊँटनियाँ आईं। मैंने Ve आकर अपने साथी के पास benim arkadaşım, beni götüren arkadaşı बैठा dedi ki senin bu çok iyidir bu senin develerin. के चलाओ। फिर कहा इन Bu ben ona dedim bu senin malındır aslında. बात कहा मेरे नज़दीक तेरी ऊँटनियाँ O dedi ki yok. Ben senin vesilenle bu böyle cihada katıldım. Ben senden bir şey istemiyorum. ये तेरा हिस्सा है, तुम ही रखो। मेरा मकसद तो ये हिस्सा लेना। Hazreti Ebu Khesma ile ilgili bir olay var. बहरहाल इस बहाने जंग में शामिल हो O Medine'de yoktu galiba o günlerde. खैसमा लश्कर के O का वाक़या भी मिलता है। Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gittikten birkaç gün sonra Medine'ye geldi. सहाबी हज़रत अबू खैसमा भी थे। Onun मालूम होता है कि iki hanımı bağda तबूक के सफ़र पर
su işte birkaç yerde dökmüştü ve bunun için su soğutmuştu ve yemek hazırlamıştı. Bu hanımların bu hazırlığını gördüğünde sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o kadar sıcağı çıktı. Kızgın güneş altında çıkmışken Ebu Haysama nasıl böyle gölge altında oturabilir eşillerle beraber? Dedi ben hiç size gelmeyeceğim. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gidip varacağım, siz benim için yolculuk hazırlayın. Nitekim onlar ikisi yola yaptı. O deve bindi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem arkasında yürüdü. Ve şiddetli sıcak ve kızgın güneş altında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İbn Hişam'ın rivayetine göre oraya Tabuk'a varmıştı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uzaktan birisinin geldiğini görünce de kun Ebu Haysama ki inşallah bu Ebu Haysama'dır gelen kişi. Ve vardı, oraya vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona sordu. Ey Ebu Haysama, sen niye geride kaldın? O Peygamber Efendimiz'e bütün olayı anlattı. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh şöyle diyor. Tarihte geçen anlatılanlara göre Peygamber Efendimiz sallallahu Tabuk için çıktı. Bazı ashab geride kaldı. Birisi Ebu Haysama'ydı. Bu çok takvalı insandı. O hiç geri kalmayı düşünmüyordu bile. Ancak Resulullah çıktığında evde değildi. Eve geldiğinde eşinin onu beklediğini ve onunla belki konuşacağını bekliyordu. O eve geldi, dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gitti mi? O dedi biraz otursana hanım dedi. O dedi, bunu da Ebu Haysama dedi ki nasıl olur ki Allah'ın Resulü cihad için çıkmış olsun ve Ebu Haysama evinde otursun. O hatta bindiği bazı yerlerde tabii ki Hazreti Müslim at dediği bazı yerlerde tabii deveden bahsediliyor. O neyse binekti işte ona bindi ve Resulullah'a vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gitti. Yoldan gitti. Birkaç menzilden sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yaklaştığında bazı ashab uzaktan tozun kalktığını görünce dediler bu kim geliyor? Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki kun Ebu Haysama. İnşallah bu Ebu Haysama'dır. Bu şu demek değildir ki kim gelirse geliyor olsa olsun işte o Ebu Haysama olsun. Bu demek değildir. Bu sadece bir istektir ki beklentidir ki o gelen kişi inşallah Ebu Haysama'dır. Hazreti Müslim Maud şöyle diyor ve bu kun kelimesini Hazreti Müslim Maud açıklıyor. Kun kelimesi Arapçada istek içinde kullanılır. İstek ve temenni için. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Tabuk'a gittiğinde Ebu Haysama'yı çok severdi. O şöyle düşünüyordu ki Ebu Haysama hiçbir zaman kendi sorumluluk konusunda gafil davranamaz. O sağa sola baktığında Ebu Haysama'yı göremeyince üzüldü. Bu cihattan geri kaldı diye düşündü. Bunun üzerine birisi dedi ki ya Resulallah bir gelen birisi var. Ve Resulullah dedi kun Ebu Haysama.
o gelen kişi yaklaşınca o gerçekten Ebu Haysme'ydi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o dua etti, Allah hamd etti. Bu şimdi kun Ebu Haysme bu demektir ki kim olursa olsun o Ebu Haysme olsun diye o Ebu Haysme'nin şeklini alsın. Tersine bu Arapçada bir muhaviredir, temenni ve istek bildirmek içindir. Ki ben ki falanca inşallah bu falanca olur diye. İnşallah tekrar söyleyeceğiz. Öyle bu devam edecek. Rabba'daki camisinde yaralananlar vardı. Onlar için dua edin. Ondan çok ağır yara olanlar var. Kötü yaralananlar var. Allah da onlara kamil şifa versin. Pakistan'da muhaliflerimiz Al-Ammed'in her planı Allah-u Teala başarısız kılsın. Bugün Rabba'da Hatme Nübüvvet adı altında bir toplantı vardı. O her türlü orada ne diyorlarsa dediler, Allah onların şerrinden Allah korusun. Bangladeş'teki Ahmediler için dua edin. Orada da muhaliflerin entrikaları var. Filistinliler için dua edin. Allah onları acısın, zalimlerden korusun. İşte görünürdeki o savaşı işte o da sözdeydi işte savaşın ve silahların susması. Allah-u Teala onlara acısın, onlara zalimlerden kurtarsın ve zalimleri yakalasın. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu felâ mudille lehu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.